Adolygu rhif 3. Ailwefri. Yn ystod amser eich arholiadau, mae'n bwysig eich bod ar eich gorau yn feddyliol ac yn gorfforol. Mae hyn yn amhosib os dydych chi ddim yn cymryd yr amser i ailwefri. Mae angen digon o ddŵr i sicrhau eich bod wedi hydradu, ac mae angen gwneud y dewisiadau cywir o ran eich bwyd hefyd. Dewiswch fwydydd sydd yn rhyddhau egni yn araf, megis ceirch, sef oats, a reis. Bwytewch digon o ffrwythau a llysiau gwyrdd, ond dim gormod o fwydydd melys fel bisgedi a siocled. Peidiwch hefyd gormod o diodydd egni, energy drinks, oherwydd yn y pen draw, byddwch chi'n teimlo'n ddiegni a blinedig, ac falle hyd yn oed bach yn sâl. Yn olaf, mae'n hanfodol eich bod chi'n cael digon o gwsg, o leiaf 8 awr bob nos. Felly rhowch y ffôn i gadw. Cofiwch, corff iach, meddwl iach.